baba uthi sizothandaza arona nokuyetelele robetseng baba ukuthi akasikho isikhathi eside sizothandaza naBhayibheli ke balile kanti baba uthi yena iBhayibheli uye walifunda akabona labaprofeta lababana waphinde wabona nabaprofita wabafunda na nokisili bangahole bathole kanti baba uthi ngomunye unyaka abalena eVathon lena noma ngibaprofeta ore yena udotwa bo ugogo nkuwa profita ukuthi yena uzodlula la uyabona njalo uzoya entshonalanga ophelela phela bana baha uyophelela khona kanye nezingane zakhe are yena wathi yena umulaye uNkulunkulu umlayela ore ukeleke bona botha parakena le bana baha ukuthi lobu bunkonzo lobu buzophatha uyena kanye nezingane zakhe kanye nezizukulu zakhe mwana wami manguwa kathoko para Cape Town uma umntana kaMama Ngwe ushone Cape Town wangiwa bana ushwa muthulu uyathathwa lena uyofihlwa emhlulu ila kabale shona no mudima ntshela mme ntathumulo ntateng ubaba kanti yena uye waba nethamsanqa uNkulunkulu wambonisa babunguku kautwa le puo tsa hae kanti wezwisisa nezinkulumo zakhe mudima nthusa hore ke diphethe uNkulunkulu wamsiza ukuthi baba azazigcina tolo za mme mangu abaka banyatsha ila kabanga banyatsha ubaba uthi kanti izukulu zike gogo zange zamqikela phansi njengoba abanye baye bamqikela phansi ulethe wena Ntate Chepape ore makalite urutletse isiphirishena washo wathi usunzelele imfihlakalo lena baba wena osikhiphele le mfihlakalo lena era teki ore obeteng o tlo tlhaletse tshaba sena sa sanjo baphinda bathi sizoyenza ukuthi ube khona asikhiphe idate uzokwazi ukuchazela ya baka lesizwe khodiana ya apostles mana ya bathoni kwaba ngayo lenyanga lena kaAugust lapha eEverton abademo ubaba naye wakuphunyelelwa ukuthi afike lapho mudima atlhola go fatsa gore ke ba bankise go robetseng Ntate motho ubaba uthi uNkulunkulu wabusisa ukuthi baba akwazi ukufika la kulele khona ubaba ungu bona marobetseng teng abone nala ilele khona Ntate nku robetse ka 1949 kanti ubaba ungu wayewalala ngonyaka ka1949 kanti wa motswetseng Ntate ngitseng o robetse ka 1948 kanti lo yena umzele ubaba unkitsinye yena walala ngo1948 abaka bona hape libita la Ntate mololo baba uthi waphinde wabona kanti nethunyela kababa umlolo ake rapeleng pele baba uthi masithandazeni mudimo Ntate mudimo